Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Waj'alna ya laka samawati wal jalali wal ikram bil fasahati wal barakati wa rahmatan min lisani bi rafati sunnata rasulullah ila dzikrillah. Allahumma inna nas'aluka hadal jannah min husnil khatimah wa na'udzu bika min syarril 'aqibah wa na'udzu bika min su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah alamin berwasirna kurangina jintan yaitu semua biasa melaksanakan kewajiban orang disebutkan dalam mudah-mudahan masih menjadikan wasilah wabil khusus dalam masih mengatur dosa kalayan dikuatkan iman Islam kalayan dibukakan tauhid kalayan diberkahkan ilmu mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah, amin. Insyaallah ribarasna Imam Busri menjelaskan salah sawiasna merugikan manusia anu selalu lalai rohaniahna terhadap Allah dengan mengikuti dengan dorongan-dorongan hawa nafsu atau sebentar disebutkan di halaman di dalam surat Al-An'am ayat 43. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farahu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Ini nerangkan salah sawiasna mengrufikan manusia yang sudah dapat rezeki, yaitu rezeki sumpunan dari Allah, yaitu manusia secara fisiknya masih secara jalan atau secara rohaniahnya tetap lalai untuk kepada Allah. Bila mana manusia selalu mulai lupa kepada Allah, kalau secara syariat manusia geus poho ke Allah,
geus tara daek ngalaksanakeun ngaji, geus tara daek ngalaksanakeun sholat secara syariatna, berarti terus mengikuti dengan dorongan hawa nafsu. Bihi fatahna abwaaba kulli syai'. Manusia terus mencari rezeki kesana kemari sampai meninggalkan sholat. Manusia mencari rezeki sampai kesana kemari terus tidak ada waktu untuk melaksanakan sholat. Maka Allah dengan keadilannya Allah akan membukakan pintu kesenangannya. Jadi kerurang tong aneh, ibu sok rajin ngalaksanakan ibadah hanya ala kadarna, baru keadaan ibadah orang masih dalam keadaan syariat pun ternyata karena diri orang dina masalah rezeki hanya ala kadarna. Tong syirik bila mana orang selalu meninggalkan sholat kadang-kadang kasampurna, kadang-kadang sholat kadang-kadang kadang-kadang naik ngaji kadang-kadang tapi rezeki ku Allah dibukakan. Nah ayeuna rezeki ku Allah dibukakan pintu kesenanganana. Tapi hatta idza farahu bima utu akhadnahu. Ketika manusia sudah bersenang berkumpul dengan harta, akhadnahu baghtata, maka akan ngambil lagi hartanya dengan keadaan kaget. Contohnya seperti bagaimana sekarang, Masya Allah Rabbunal Karim, ayeuna waktuna di Indonesia sudah mulai senang. Jangankan di Indonesia, mendunia mencari rezeki jelema berarti geus dibukakan pintu mencari rezeki. Sampai-sampai mencari rezeki di rumah pun bisa, lewat TikTok kah, lewat video kah, atau lewat yang lain, live atau apapun, sudah mencari rezeki sekarang digampangkan ku Allah. Asal orangna otakna jalan, keinginannya semangat, diimah sampai ke bisa sabari duit tengah penting arek diberang, atau sekalipun subuh bisa bikin video TikTok, bahkan sampai ke biasa mabahula bujeng-bujeng ningalikeun dada orang. Ayeuna mah loba manusia menjual dada, tapi orang tak sadar yang selalu banyak membeli di Facebook, di TikTok, di YouTube. Geus gampang mencari rezeki. Bila mana ayeuna Allah geus digampangkeun seperti ini. Kenapa Allah ini seperti ini mengagampan? Berarti di alam dunia ayeuna geus loba jelema nu lalai. Secara dohirna lalai taradaek ngalaksanakeun perintah Allah dan Rasulna. Secara hakikina ruhaniyahna lalai kepada Allah, cuma mendorong dengan keinginan hawa nafsu terus, tidak ada berhenti, tidak ada hari. Jadi ke Allah masih dalam keadaan buta. Maka nabi hadil a'ma wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ketika manusia masih dalam mata dohirna buta, mata batinnya buta, ternyata tinggal berjalan dengan jalan kesesatan. Nah iya, jadi ayeuna tong aneh, ayeuna waktuna tong bingung keur urang, cuma ukur ala kadarna, tapi urang rajin daek ngalaksanakeun perintah Allah jeung ala kadarna, cuma pun hanya kedatangan mungkin saminggu 2 kali, mungkin saminggu 3 kali. Ternyata kerasa kurang, sanajan nusuk ngaji oge masih kelah kesusahan dan kebingungan. Nah ayeuna keur sebagai ulama berarti dina masalah kesesatan atanapi kebutaan mata batin, insyaallah ada kajian secara hakikat mulai mata basyirah atanapi mata ruh terbuka.
nah ku gampang na ayeuna asal otak. Jangan sampai dina masalah nu kararitu bu ayeuna mah jadi duit segala-gala, cangkang aqua jadi duit, keresek butut jadi duit, segala-gala sampah anu di rumah dibuang, ternyata dibuang ke tempat sampah, ada yang ngambil di tempat sampah, dijual, bisa pakai beli mobil kah, bisa dipakai ibadah haji kah. Itu ayana Allah sekarang sudah membukakan pintu kesenangan, itu pintu alam dunia. Cuman orang harus kitanya hati-hati, karena kita besok atau lusa akan berhadapan dengan Allah. Seperti apakah kita? Di dalam surat Al-An'am keneh ayat 31. Bismillahirrahmanirrahim. Qad khasira alladhina kadzdzabu bi liqa'illahi hatta idza ja'atuhumus saa'ah hatta idza ja'atuhumus saa'atu baghtatan qalu ya hasartan ala ma faratna fiha wa hum yahmilun أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولدار الآخرة خير للذين يتقون فلا تعقلون. Ya, cerita ayat anu bakal nyentuh karena diri urang disebutkan mata basyirah hati urang. Qad khasiral ladzina kadzdzabu, ini jamuan kembali urang di akhirat nanti lain cuma ukur di dunia ukur. Bisi ayeuna lamun wae karna tadi jangan mengikuti dengan kesenanganana, cuma ukur kesenangan di dunia. Teman-teman rugi kadzabu bi liqa'i rabbi. Jalma sangat rugi di akhirat nanti bila mana manusia telah membohongi kepada Allah. Carana urang merasakan selama ieu Tuhan urang cuma ukur nama doang, yaitu nama Allah. Sedangkan yang punya nama ku urang teu ditepungan. Ayeuna setiap ayeuna nu boga nama pasti aya nu bogana. Qad khasiral ladzina kadzdzabu, rugi di akhirat bila mana manusia membohong, omong iman ke Allah, omong percaya ke Allah, tempatnya iman ayana dina hate. Ternyata iman urang selain daripada Allah bisa menghasilkan sesuatu. Nah, disinilah akidah kita supaya lebih meningkat lagi. Tingkatkanlah keyakinan bahwa keyakinan seperti bagaimana apapun selain daripada Allah di sisi Allah itu tidak akan bisa memberikan manfaat. Sekaligus air kalau di sisi Allah tidak akan bisa memberikan manfaat. Sekalipun duit nu sangat kurang dicari, kalau di sisi Allah hakikat tidak bisa memberikan manfaat. Sekalipun Kangjeng Rasul di sisi Allah tidak bisa memberikan syafaat. Ternyata cuma yang dikehendaki Allah, yang dikeresakan Allah minum air
tanpa dikeresakeun ku Gusti Allah tidak akan bisa. Makan sanajan makanan urang berenergi pizza tanpa diperankeun ku Gusti Allah tidak akan beri manfaat. Sadayana di sisi Allah tidak akan. Cuman Allah berkehendak, Allah akan menghilangkan rasa hausnya, Allah menghilangkan haus lewat air putih. Jadi semuanya Allah, semuanya Allah. Nah, kita dihayati, lamun urang dalam hati masih mengatakan terasa termasuk pribados, bila mana di dalam hati pribados yang sangat bisa atau yang berbicara di dalam forum dahapan ibu-ibu, itulah yang dikatakan manusia membohongi Allah. Rugi qad khasiral ladzina kadzabu. Rugi hatta idza ja'atuhum baghtatan, ketika kedatangan ajal urang misalnya rek ditarik ku Allah, arek di innalillahi wa inna ilaihi rajiun, ternyata akan datang waktu saat. Kalau saat secara syariat mah ada kiamat, kalau secara saahna atau kiamat secara di sisi Allah itu adalah kematian. Kalau Allah berkehendak kiamat secara syariat, kehancurannya dunia ini, kehancurannya dunia ini akan dijadikan gempa, digebrengkeun kulini, ditiup ku angin, barang api, hancurlah dunia. Jangankan bukan dunia ini, air, rumah, semuanya berterbangan. Hatta idza ja'atuhum sa'a, ayeuna lamun kedatangan secara di sisi Allah urang tuh dikiamatkanlah inilah manusia yang selama ini diguncang dengan kesana kemari sya'atan bagatatan, maka dalam keadaan kaget. Contohnya Allah akan memanggil, yaitu wahai hambaku, engkau sekarang sudah waktunya kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila mana selama ieu urang masih dalam keadaan bingung teh, masih kena ngabohong ka Allah di dalam hati, ja'atuhum musabatan, kaget sadaya. Kagetnya seperti bagaimana? Kaget, ya Allah, apakah ini teh kematian? Apakah ini kiamat? Karena manusia kalau di sisi Allah itu bangun dari kuburan. Bangun dari kuburan, inilah manusia sadar akan dibangunkan, harus kembali kepada Allah. Kuburannya yang sekarang tubuh kita ini, yang badan ini, kuburannya yang Allah ciptakan dari tanah, di dalamnya adalah ruhania. Sekarang dibangunkan, ingin dikembalikan kepada Allah, tangtu kaget. Sedangkan kita di dunia ini menguruskan apapun yang kita urus, bagaimana tidak sakitnya. Contohnya ibu urang ngumpul-ngumpul harta dimulai ayeuna rumah tangga, kari-kari ayeuna urang rek dicokot ku Gusti Allah, rek dibalikeun eta harta nu sakitu numpukna, pasti sakit enggak lamun ditinggalkan? Sakit karena naon? Membaca dengan capek ngumpul-ngumpul kaitu kali ya Allah, kari-kari dicokot. Menang urang jeung salaki ngumpul-ngumpul kari-kari ayeuna urang rek ngalaksanakeun, rek dipanggil ku Gusti Allah geus kabayangna pikiran urang, berarti ieu boga harta menang capek jeung salaki kerek dinikmati ku marung urang, sakit.
geus kabayang deui pelebah dinya lamun dipake ku salaki ayeuna imah biasana jeung urang ayeuna urang geus deukeut kana sakaratil maut geus kabayang terus eta iblis ngabisikeun ka urang sakit geus deukeut urang geus rek maut sakit terus ayeuna urang budak nu mulai dibikan lucu urang diurus kari-kari arek ditinggalkeun kumaha budak nitip budak sakit itu kematian itu sakitnya bila mana meninggalkan harta yang selama ini, meninggalkan keluarga yang selama ini, meninggalkan tetangga yang baik-baik selama ini. Kita harus kembali kepada Allah. Pasti sakit, gak bakalan tidak. Sakitnya pantas caur hadis bila mana jalma ngalaksanakeun meninggal, yaitu meninggal lebih sakit daripada disisit hidup selama 1000 kali ku sakit. Ya Allah, ayeuna urang coba bongkar. Tapi bila mana manusia kalau terus-terus seperti itu, matak ayeuna urang ngumpul-ngumpul cek tadi nu ayat palaman nasumma tukir patahna abwaaba kulli syai. Bila mana manusia terus ngumpul-ngumpul geus datang kesenangan kari-kari ayeuna ku Gusti Allah rek dicokot deui hartana. Gampang bagi Allah itu nyokot harta. Ngumpulkeun mah urang 15 tahun 20 tahun sampai bagi Allah mah gampang kecil menghilangkan. Dengan ngadatangkeun angin lides, dengan ngadatangkeun gempa lides, dengan ngadatangkeun api lides, dengan ngagampangkeun ayeuna naon ceueur bahasa api bumi terus angin oge secepatna seketika kun fayakun bagi Allah. Aya Allah akan menyakiti dan menyiksakan tersendiri dengan merasakan harta seperti apapun yang selama ini kita kumpulkan. Ternyata Allah ngambilnya sedetik-sedetik lewat penyakit, seetik-seetik lewat ayeuna budak tebalik terus tidak akan cukup untuk ngobati darah tinggi. Kalau sudah habis hartana, ajal datang, ternyata dekani mati. Subhanallah. Itulah manusia, itulah kehidupan. Kalau kita tidak sadar dari sekarang, sampai kapan kita lalai kepada Allah? Sampai kapan kita ruhaniyah lalai kepada Allah? Sampai kapan kita nyesat-nyesatkan manusia yang telah mengunjukkan kepada Allah? Kalau manusia mengunjukkan kepada syariat, masih dalam padilah-padilah itu bisa di sisi Allah bisa katakan sesat. Karena apa bisa dikatakan sesat? Karena ibadahnya masih karena sesuatu. Insyaallah khasr yasarnahu faratna abiha. Sungguh menyesal manusia, menyesal tong aneh. Matak setiap ngaji kunaon sok selalu dibahas ke tempat kembali na kita. Sekarang mah hati kita masih terus resep karena kekotoran, masih resep hati dengan pujian, hati masih kena resep dengan resep dipuji, hati masih kena resep karena hati dihitamkan sifat iri, siri, dengki. Nah, omong manusia kalau itu bukan tidak tahu, cuman manusia tak sadar telah dibisikkan oleh iblis. Wa hum ya'miluna awzarahum ala duhurihim. Berat kalau keadaan seperti itu. Mata manusia berat, sangat berat kita menghadapi. Di bawah berat, di gini berat, masya Allah.
mata kayu urang sedikit ayeuna urang babarengan ruhaniyahna urang dibawa ka Allah ulah cuma ukur ngalaksanakeun dohirna unggul ayeuna mah ngaji teh jeung ruhna supaya kembali kepada Allah. Lamun urang teu bisa kembali kepada Allah, kedatangan kiamat Allah rek ngancurkeun bumi badan ini yang diciptakan dari bumi atanapi dikiamatkeun anu tadina gunung secara syariat bakal rabul ternyata urang boga harta boga gunung boga sawah boga mobil boga itu boga ieu ternyata teu dikapi milik Rabbul sadayana lain milik urang secara syariat milik ahli waris bakal dihancurkan sedangkan badan anu ngaku-ngaku selama ia akan digiles di dalam kuburan syariat ila ma syaa ma yaziru akan terpukul di dunia ini. Ternyata kedatangan hari kiamat, masya Allah. Kenapa hatu dunia pan kita butuh di dunia, kita mencari rezeki sangat butuh. Eueuh dunia mah dihina ku batur, eueuh dunia mah teu bisa ngaji, eueuh dunia mah teu bisa nyeun imah, eueuh dunia mah teu bisa bayar hutang. Carilah rezeki yang sebanyak-banyaknya, tapi hati jangan lalai kepada Allah. Sebab kehidupan dunia, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu waladul akhirah. Sebab dunia mah ini cuma kampung akhirat. Kampung akhirat. Sirkulasi. Ayeuna urang boga duit dibelikeun kana lauk, tina lauk didahar jadi kotoran, didahar jadi kotoran, geus jadi kotoran didahar deui ku lauk, ku lauk didahar deui ku urang. Sirkulasi perputaran dunia ini berputar. Ayeuna duit berputar, ayeuna duit di urang balanyakeun ka anu, ti anu bak usahakeun di urang terus sirkulasi. Disebutkeun adunya lahu teh permainan. Heureun. Nah, matak di dalam ruhaniyah mah ini dunia matak mencari sebanyak-banyaknya, cuman di dalam hati mengatakan inilah permainan. Awas jangan sampai terkecoh oleh permainan. Sedangkan masalah permainan di dalam surat Al-Baqarah telah menyatakan Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fazatanihu la'allakum tuflihun. Itulah maisir, permainan. Kalau secara syariat mah permainan teh judi, mancing. Padahal dunia ini laibu, urang oge kade ulah dipermainkeun ku dunia. Ketika urang mencari rezeki, kamana wae mencari rezeki selalu diaktifkan dan sandarkan dzikir sirrul asrar. Rahasia, di dalam rahasia ada rahasia. Itulah yang selalu manusia mencari rezeki kesana kemari selalu sadar ka Gusti Allah, nyaeta urang dibawa neangan rezeki ku Allah, didatangkeun merasa di dalam hati ku Gusti Allah, digampangkeun merasa rezeki oge ku Gusti Allah di dalam hati. Itu yang dikatakan dzikir sirrul asrar, tanpa ada suara dan tanpa ada huruf.
tapi hati mengatakan selalu sadar ka Gusti Allah. Ketika Allah manggil di mana saja dan kapan saja harus innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ternyata manusia sudah siap karena manusia tak merasa punya, karena manusia tak merasa hidup. Yang hidup ini tiada lain hanya Allah, yang kuasa ini tiada lain hanya Allah, yang punya ini tiada lain hanya Allah. Dengan segala-gala, jangankan harta, jangankan keluarga, diri ini pun juga milik Allah. Silahkan ya Allah akan memanggil aku kapan saja, di mana saja, asal kami menerima di sisimu ya Allah. Itulah yang selalu aktif sirul asrar. Lamun ibu selalu mengaktifkan zikir sirul asrar, zikir sir, sesungguhnya dalam hati mengatakan selalu memanggil, diantarkan lewat zikir nafas. Oh Allah, oh Allah, di dalam hati mengatakan terus lelupangan ketika dia ibu aktif ke Gusti Allah. Itu ibu saja aktif melah secara syariat, karena ibu sudah aktif hatinya, tiada lain sudah digenggam, karena sudah tak merasa hidup, tak merasa berkuasa, tak merasa berperan, tak merasa dengan segala, tiada lain selalu dipasrahkan dalam hati hanya Gusti Allah. Kalau secara syariat mah seperti biasa, seperti umum, dan ibu itu akan nafi isbat, menetapkan aku sebagai makhluk, menetapkan aku sebagai makhluk, dan menetapkan aku selalu diperankan ke Gusti Allah. Taholikan dulu di dalam hati, bersihkan hati, ulah boga hati kotor. Lamun hati kotor kan jengkel, pokoknya bakal jengkel, bakal nyeri kana suku, bakal nyeri disebutna asam urat, ata nabi ayeuna lalinu, bakal datang karena jadi sifat ketulian. Itulah kejengkel, kejengan. Lepaskanlah, walaupun seperti apapun kedengaran oleh telinga, tapi di dalam hati memasalah hanya Allah yang berperan. Lihatlah Allahnya, lihatlah sebagai yang berperannya. Lamun salaki ngajengkelkeun, ningalina rohaniana Allah. Lamun ningalina ka Allah, karena hidupnya bukan salah kurang, tanpa Allah tidak akan bisa. Bila mana orang rasa kesal, rasa apa berarti diuji ku Allah, diuji orang Allah lewat sabar. Sabarkah? Mungkin belum sebentar. Allahumma sholli